sydd wedi bod yn gweithio'n ddiwyd iawn trwy gydol yr wythnos ac o flaen llaw yw prif steward Cylch y Defyd, Gwyn Davies. Wel, Gwyn, ar y teg, chi wedi cael wythnos arbennig o dda, ond mae rhywbeth yn od amdano fo nawr, os e, diwedd pnawn ddiddiau a'r Cylch yn wag. Mae'n dda drist? Mae'n drist, fi'n teimlo'n drist iawn, fel mae'r pencampwyr yn mynd allan trwy'r Cylch am y tro ola. Chi'n cael nhw'n mynd a hanner dydd, maen nhw'n dod i mewn y pencampwyr a'n is pencampwyr i gyd. A chyfod, mae'n drist ar iaith. Chyfod, ni wedi edrych mlaen. Edrych mlaen, mae'n sioed flwyddyn nesaf yn barod. Wel, chyfod beth, mae'r ordd yn gosbyr yn dechrau paratoi'r gyfer y flwyddyn nesaf yn barod, yn dyn nhw? Yn wedi gyr hynna, nath yn dda yn y Balwyn, maen nhw'n siarad ni'n step yn well flwyddyn nesaf. Na, odin, chyfod, mae bobl yn meddwl bod ni'n just yn dod ar rhywbeth allan o sioi. Ond unwaith bod chi'n dod i sioi y safon hyn, mae'r rhaid paratoi, chyfod, ni'n ceud bod pawb o'n adolyg mlaen, maen nhw wrthi, a'r rhaid cyn yn ni, anyway. Ond na, mae bobl yn siarad, bobl yn dod ato di nawr, wylwn i chi fyddi nesaf yn y sioi, sioi arbennig o dda, popeth wedi mynd yn iawn. Di llun a di mawrth, cael defed mewn i'r Cylch, oedd hi'n dipyn o broblem, achos y bobl oedd gyda ni yma, a bobl a diddordeb yn y defed, a'n diwedd o'n gwybod o mewn i'r Cylch ac yn y blaen. Ac chyfod, mae hwnna'n rhoi buzz i fi a gweld y faranda yna sydd wedi dod o'r diwedd yn llawn o bobl yn gwylio a'r bobl ifanc ac yn y blaen. A chyfod, y bobl ifanc yma, mae'r dyfodol yn dweud, mae'n rhaid ni'n gefnogi nhw. Yn sicr, o dim yn anwyr iawn. Ond dwi'n meddwl allwedd y sioe yma, bod pawb yn gweithio fel tîm yn dyn nhw, stiwardiaid i'r ardd yn goswyr, pawb yn gweithio'n ddiwyd, pawb yn ar angerdd yma yn amlwg yn dweud. Odi, chyfod, mae stiwardiaid yn fel un teulu. Ac erbyn hyn, chyfod, mae stiwardiaid yn dod i nabod y cystadlewyr ac hyfryd beth bod chi'n cered lan trwy'r tynellau yn y nos a chyfod, y cystadlewyr yn gweiddi ac yn y blaen a siarad. A dyna sydd wedi'n eisiau fod, chyfod, eisiau fod yn hapus gyda'n gilydd. Ac os oes rhyw broblem yn cael wedyn, os ydych chi'n nabod ein gilydd ar enwau cyntaf, mae'n tebyn yn haws i sorto bethau allan. Ydy. Ond roedd edrych yn ôl, enillwyr arbennig wedi bod eleni to hefyd, yn dweud? O, wedi bod yn arbennig. A chwod, dwi'n meddwl, chwod, dwi'n byw ddim yn mell wrtho i rwy'n. A ni'n siarad ag e. 5 cent. Be, 5 cent. Fes i gyda, o, dim byd a fi eleni wedi dod e. Ond chwod, wedi cael dornod i'w doi wythnos i'w chofio iddo fe. Ac bydde dipyn o job iddo fe i giro hwnna, sy'n ni'n meddwl. Yn sicr. Wel, unwaith eto, Gwyn, diolch o galon i chi am bobeth chi'n gwneud drosto ni a hefyd Cylch y Defyd a diwydiant Defyd. Diolch o galon i chi a siwrne saff nôl eto heno. Yeah. Wel, diolch fawr iawn a diolch fawr am bobeth chi wedi wneud yn drosto. Mae'n bleser cael gweithio da chi bob amser. A ni'n cael, ni'n hain bach. Fe, rydw i'n gweld sgig slam yna, ni'n siŵr. Odin. Dyna beth yw e, fel o'n i'n gweud, mae'n merched i fyny fyna. Maen nhw'n gofalu amdano ni, a sos ffrindiau da ni'n dod mewn, maen nhw'n gofalu amdano ni'n gystal. Wel, ni wedi cael o gofal gorau posibl gwnag. Diolch yn fawr, Gwen. Iawn, pleser. Diolch yn cael hwnnw.